Ada rabay, pagpatag sa alas 4:50 segundos, largo handos ni Abay ang usa ka bandihadong sabaw sa kabaw. Sa dili pa ta mo graduate mo agi pagitag kalapait, lahi-lahi nga eskwelahan nag-UGT pero isa ra gyud ang among padulngan ang makahuman sa agianan nga perting lisudang dalan. Ug ganaw diha gyud mo ni agi lantawan nagabhian, kalami bang bunalan nga haron matagamtap. Dili nga agency bay daghang kang pagatunan, ilubanan pud sa mga personel nga mga buutan o makaingon kag salamat sa pagserbisyo, ma'am sir. O dugay na ni nga video bay pero ako ning ipaningkamutan og wala pa ninalumutan kay para natay makita nga memories kay kasar na mahitabo sa college life bay. Mura ra gud nagkamo og magbulag memories na lang magpabilin kay ni kuyog naman siya sa lain. Sakit kapag kamay bang tigbason og lulipap og sa among paglakaw og namin nakita nga mitibaw ang yawi sa Irox pugi para makayo mura ra bang si anhing birto. Nahabilin so nagkuha mig papel og bulpen kay sakit biya og makuha sa lain. Samot nag-ikaw ang gaamping og among gibutangan og nganong imo kong gibiyaan human ko nimo gipahimuslan gigamit og taman imo na lang kong biyaan susko maresep. So dring dapita bay gitudluan ta kung saon pagsuot sa mahalon nga bracelet nga dili gud nimo ni basta-basta maprinda sa bisan asa pa nang outlet. Mao lagi ni bay UGT on the job training so duha ni ka klase bay. Ang isa bay kay atong i-convert sa Greek word UGT o nang duty tulog wahinga daw bay. Ay, di ko piyansaan kay nagpatay-patay raman di ay. Pagpatak sa utong totok, laras pod may naghinuktok. O kani ang hadlok kay nag-outpost ragod may uban sa among team. Lantaw-lantaw ragod sa palibot. Pero na may giwala kasabot kay gato gadako. Alangan kuyog na mo among body nga pinaka-abtik o wanay sagol atik. Oscar! Basta ingon ani nagalibay last duty na di gid na mawala ang kaon-kaon kay sumpay na sa atong kinabuhi para dili ta kabuhion. Gikan sa among mga trabaho, assignment kang gibuhat basta mahuma na gyud time nga mag-relax diri lang gud ta sa Hilux. Ug ato na i-convert sa Greek word ang Hilux, mag-hike, mag-hilak.